अभी तैयार है, काम डायरेक्ट सीधा कर लेता है। बात करते करते काफी टाइम हो जाता है, तो चलिए मैं डायरेक्ट आज तो व्लॉग बन लेता है। तो कहाँ जाने वाला है, मैं वीडियो में बोल देगा। तो चलिए मैं सीधा काम चलता है, तो मिलते हैं सीधा काम में। So guys, finally मैं काम जगह में बिल्कुल पहुंच गया। तो अभी ये बन लेता है, ये रहा देख सकते हैं ये चेयर, लेकिन ये बाद में सीढ़ी बन जाएगा, सीढ़ी स्टेप बन जाएगा, इससे फोल्ड करके स्टेप बन जाएगा। ये बन रहा है, खत्म हो गया तो thakibo, hoile bi current की वजह से अभी तक खत्म नहीं हुआ है, कंप्लीट नहीं किया हुआ है। तो चलिए कोई बात नहीं, कर लेता हूँ आज। आज बन जाएगा तो मैं दिखा देगा कैसे होगा। और हाँ, बिल्कुल वहाँ मैंने ऑलरेडी ब्लेंडर रंधा ऑन करके रखा हुआ है, करंट आ जाएगा तो उसको आवाज आ जाएगा, करंट आ जाएगा तो मैं काम सीधा शुरू कर देगा। हाँ यार, अभी तक करंट नहीं आ रहा है, क्या कर लेगा, मेरे को पसीना आने लग जाता है, धूप भी आने लग गया। अभी 8 बजने वाला है, 8 होने वाला है, क्योंकि हम लोग गाँव में पोस्ट चेंज करने का वो दिन भर खत्म हो गया, इसको गिरा सकता है अपना अपना, तो इसको चेंज करने का है। Etu pra light bi kati bole ase na, mon busti de. Aji kam alag sabole ase de, ekdam sai thakibi de. Bhabna na thaka la kuri bole ase moi. Social experiment na तैयार करके रखा है, उसके लिए मैंने kam pra video बन जाएगा। Lekin support kuri thakibi de. Moi next time free thaka time video bhal bhal anibo. Entertainment na. Call आने लग गया, तो मैं बात कर लेगा इसको। So guys, अभी मैंने बिल्कुल हो गया ये folding का। To etia alag jaga te jabo moi, samne tu pani ahi ase na, baris ahi ase, to etu karne etu rakhi thakibo, machine khan ena rakhi thakibo. To kot jabole ase moi jai kena rasta te jani jabo. To puncha piche te moi etu kobo thakibo de aru. So guys, मैं बिल्कुल पहुंच गया, बारिश आने लग गया। तो मैं अभी ये ले लिया और कुछ ढकने के लिए, मैं दिखा देगा, थोड़ा सरप्राइज होगा। लेकिन मैं यहाँ बाइक से आया और इसको थोड़ा ढक के रखना पड़ेगा ना, ऐसे थोड़ा ढक के, तो कभी बारिश आने लगे। थोड़ा जंगल था, यहाँ से आया। Etu rasta banai loise, rasta khan, ghas khan bishi thaki na, bhangi loise, rasta banai loise. To etia phara yate ase, phara ulai lobo. To guys, मैं अभी जाने लग गया, rasta na pura biji jabo, moi bi rasta bi bishi bon ase, moi adha olop to kati kena rakhi loise, rasta khuli kena. To etia jai ase, jaldi pahunchi jabo, aro bosti te bi aro bi kam ase na, tate, aji tu moi ena kuribo koi kena, aro moi bi free thaka time te ase na, aji tu hoile moikhan bosti te light tu na ahibo thakise, hoile morning te baris bishi aha pra tahan electric department te kam kura manu khan bi stop hoise, to light bi ahise, moi kam bi khatam hoi jaise na. Apni khan dikhise folding la chair tu, to etu already khatam hoi jaise moi. अभी बारिश आके थोड़ा stop हो चुकी है। guys, eta tu bungsa ase. Kheti. Yate tu chirei la anda ase. Etu pra ama etia pra jai jabo dibo karne moi awaz kuri ase. No, moi bilkul pongji jaise etu. Etu jaga bishi dangor bi nai. Kile mane yate tu thupna sun bi sabi, sun bi mari bole bishi chance ase. Etu karne iman dangor nai, nahoile yate saf kuri. Aru etu next bi ase. Aru sabi, jungle tu ena thakise, ena jungle. Le, etu jungle ena thaka tu moi safa kuri loise na. Yate alu laga bole ase, alu bi moi pra ani kene ase. 2 kg na, to yate lagai sabo. Kina hobo, bhal hobo nai. Hoile moi hisab te tu bhal hobo. Etu July mohina ase na. August te bi lagai. Hoile anytime, dukan la tu anytime lagabo pare de. Aru sabi views khan bi kiman bhal ase na. Ekta mountain dikhi ase upor te. Sabi. So guys, moi etia alu bi yate ase de. To etia moi lagai lobo. So guys, moi alu tu yate lagabole ase. To alu tu yate sob lagai dibo. Khali 2 kg ase, etu lagai dibo yate na. To sai thakibi apni khan. Moi last tak na. Aur guys, finally ho chuki hai, tayar alu lagane ke liye. Apni khan saise na, kina kuri. Hoile eku nai. Aro sabi pasina bi ani lage kafi jada. To ena line kurile, alu laga to ena line kurile na. To ena line kurile safa kuri bole bi simple na, etu karne. To charta line kuri, yate 2 kg tu jai jabo. Moi bishi bishi lagai dibo. Dangor safa kura nai na. Etu khali olop lagai sabo karne na. Aro tate next day ki lagabo, etu laga te bi sabo. Moi etu tu idea nai de, etu ki lagabole ase. Mane ajikali etu season nai lagabole na. August mohina ena pongjile etu khola khan bi laga. Hoile August nishina ase, July ase ne. Hoile eku nai, moi etia safa kuri loise, to alu lagai dibo. To etia alu lagai dibo. Baris pani ahi jabo, baris ahi jabole ase, uphale tu ahi jai ase. Aru bahut aa raha hai us taraf bhi, dekh sakte hai. Aru alu bi yate ase, sabi choto choto na. Yate lagai di dibo. Eman jaga te. Ni ulai lobo etia, simple pra. Bishi bi nai, 2 kg tu sabi olop bi ase. Mari philai dibo. To, sizing kuri lobo. Etia ekta jaga te bishi jai jele nohobo na. Etu karne. So, aur haan guys, maine yahan etu khan na bishi safa kuri la na, kile mane etu thup bishi, sun bishi mara na koile etu bi bia hoi jai na, hoile etu next time ahi kena dibo. Aji tu tara tari ase na, kam bi ase, bosti te apni khan sai ase, kam kuri thakise. Aru yate bi ki lagabole ase, ahi kena lagai dibo. Parile yate tu khula na, ama bacha ena thaki na, jaldi khala aro olop late kuri khala na ena. To etu khan sai kena moi lagai di dibo. Yate tu sun bishi maribole jaga ase na. Kile mane sabi bishi tu ekdam eku cover nai. Khuri khan bi nai na. Nai to moi direct jai jabo sida. Etia chapal bi bishi gila ase sabi. Etu na tera ulai jabo le ase. Eku nai. Rasta jabo le dikdar ase. Kina punjibo najane. Bosti aro jai kin moi aro kam kuribo lagibo. Bosti te kam kuri ase. Ai. Etia tu sam bi hobo lagibo. Etia tu iman tu hua nai. Hoile pani abra. Pani sam. Etia 1 baji par hoise la. Etia hisab te tu, moi hisab te 1 baji tu par hoi thakibo. Olop niche jabo lagibo moi theng khula bole. Etia olop dikdar ase. Aya, theng yate thulai lobo de. Gila ase, eku nai. Ena kura pra pura giri jabo. Kumi mi bicha ase, eku nai. So guys, moi etia tu bosti jabo le ase. Etia pharo moi bandi loise na yate. To etia moi gari bi start kuri lobo. Ekbar start kuri kena jai jabo bosti. Start no khali he. Neutral de, gear de thaki de, neutral ani kena start kuri lobo. So guys, etia tu moi bosti jabo le ase. Etia ready ase. Gari bosti jabo le ready ase. Moi bosti jai jabo. Etia tu, yate pra video tu off kuri thakibo na. Moi kile mane, moi bi jai kena aro bosti te kam kuribo ase na. Aro etia tak morning la bhat bi kha nai, kila time hoise etia, time bi 1 baji 37 hoise. Etia tak bhat bi kha nai, kile mane moi bishi tired thaki na, thakise na. Aji morning tu hoi na thakise, mohan bosti te kam kuribo koa karne moi tu ekdam ki kobo, tara de morning pra jai kam kuribo koa tu, light aise, kam kura nai, light aise to pura din kam kuri, etia bi yate sambhali tu baris aise nohobo kuri. Alu lagabole aise, alu bi lagai loise, etia bosti jabole ase sida. To jai kena aro bi kam kuribole ase. To next video te log pabo. To tab tak ke liye aap log naye ho to subscribe. To bye, milte hain next video. To guys, etu tu bye, bosti jai jabo no, next video te log pabo. To bye, sob manu kin aro log pabo next video te.